Tamasa tanü osang angashitsü, osang azünger ayangla kecho. Tanü osang tongtitem yamai alitsü. Nagaland terenlok asoshi Centre-i temulung agütsür ta Union Minister Rameswar Teli-i ashir. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma-i NSCN-IM den senden akar, aser Prime Minister Narendra Modi US-i apusor, President Biden den kira longrar aser Afghanistan tensa lemteptsü bilemer. Osang tapensa yamai agütsür. Petroleum and Natural Gas aser Labour and Employment kübok Union Minister of State Rameswar Teli yashi Nagaland tonga arogo. Pa ya Dimapur Airport nung Soil and Water Conservation aser Geology and Mining Minister V Kashiho Sangtam den ONGC ketdangpurtemi agizük. Nagaland terenlok aser yimji yimjung asoshi sorkari nendaka inyaker ta Teli ashi. Minister of State den ketdangpuri Nagaland semdangba asoshi pelar ta tweet sangdong ka nung Chief Minister Neiphiu Rio-i metetdaktsü. Assam Chief Minister aser NEDA convener Himanta Biswa Sarma-i yashi Dimapur nung NSCN-IM den senden ka kaogo. Iba senden nung India sorkar o Naga yimten tsüngda tejembidak yimjung maparen indang o lemtepba nung Chief Minister Neiphiu Rio-a tena aliba sangdong nung ashi. Naga yimten ken o tembanga arutsü ano mapang tatsüka agitsü ta Chief Minister Sarma-i ashi. NEDA convener Sarma-i sa arua aliba Nagaland Assembly elections tsütsü onük balala lemsateptsü Nagaland semdanger ta senden nung ashi. Sarma-i Chief Minister Neiphiu Rio aser taoba mapang Additional Director Intelligence Bureau A K Mishra den ajurupta Yasüng AIR Kohima den jembidang Parliamentary Affairs Minister Nipa Krono-i ashi. Krono-i sa NDPP aser BJP-i Sarma den ajurutepba party ana tsüngda tesendaktep akangshitsü lemtepba metetdaktsü. Tanü Chümoukedima Police Complex Dimapur kübok Rhododendron Hall nung Parliamentary Committee kübok Core Committee aser NSCN-IM tsüngda Naga yimten ken o lemteptsü senden katagi. Iba osang Parliamentary Committee on Naga Political Issue kübok Member Secretary Nipa Krono-i metetdaktsü. Tanü Prime Minister Narendra Modi United States-i aotsü ta sangdong ka nung shiogo. Iba mapang pai US President Joe Biden den Washington nung ajuruteptsü aser New York nung UNGA den jembitsü. Modi o Biden-a ajurutepba mapang linük ana tsüngda trade, investment, defence aser security tsütsü tesendaktep akangshiba onüktem jembitsü ta Foreign Secretary Harsh Vardhan Shringla-i yashi New Delhi nung osang zülurdang ashi. Iba den ano kira longrar tebilemtsü aser Afghanistan dak sendakba onük Modi o Biden-i lemteptsü. Modi-i US Vice President Kamala Harris den ajurutsü tebilemba sangdong nungsa ashi. Maneni Washington nung Quad Summit mapang Modi-i Japan aser Australia Prime Ministertem den ajurutepba o lemtep akatsü ta kasa sangdong nung ashi. Yashi nungi tenzüka anogo ana asoshi Urban Haat Dimapur nung Showcasing India as a Rising Economic Force ta asüba omen nung ajemdaker Vanijya Utsav sentong katagi. India nüjisü ngur küm 75 ajungba nüngtem nung Agricultural and Export Products Development Authority of India aser Directorate General of Foreign Trade pangdak den yaritepa Industries and Commerce Department Nagaland-i iba sentong ayongzük. Nagaland nung yangluba olangla oset balala den chiyungtsü tapu balala export asüba maparen ajungkettsü iba sentong akar. Industries and Commerce, Labour and Employment, Skill Development and Entrepreneurship kübok advisor Imnatiba Jamir ajanga sorkari yamala sentong ayonga akaba nung ajaki shilem agia tejang tajung tangdaktsütsü ajungshi. Kasa sentong nung jembidang Industries and Commerce kübok Commissioner and Secretary Kekhrievor Kevichusai Nagaland nung yangluba oset ajungba aser jenjang aketba indang tenüngsanga ashi. Yashi Nagaland nung nisung 52 dak COVID-19 putetba sülen, state nung ajak agi nisung 30,959 dak iba wara menaogo. Item rongnung Kohima nungi 27, Dimapur nung 19, Mokokchung nung pezü, aser bag nungi ana liasü. Sample bendenba nungi putetba Kohima nung noklang nung shilem 5.79 aser Dimapur nung shilem 4.33 lir. Yashi nisung 43 iba wara nungi anepba zünga, tanaper ajak agi mirjang 28, noklang 878 kümogo. Covid agi yashi Dimapur nung nisung ana aser Kohima nung ka süogo, aser tang tashi nung Covid-19 agi state nung taküm noklang 657 samaogo. National Curriculum Frameworks ajungkoda yanglushitsü Education Ministry-i National Steering Committee tentettsüogo. Iba committee nung ISRO Chairman Dr. K. Kasturirangan-i anir züngsem 12 lir. NEP 2020 tetuyuba ama National Curriculum Framework kübok telemsa pezü alitsü. Itemji National Curriculum Framework for School Education, National Curriculum for Early Childhood Care and Education, National Curriculum Framework for Teacher Education, aser National Curriculum Framework for Adult Education. National Steering Committee züngsemtem shimba anogo nungi küm 5 tashi tenzüktsü ta sangdong ka nung ashi. Tzü mopung yimya melenshiba ajanga aluyimba nung tetsükdaktsü ajuruba maparen nung, state tem nem teyari agütsütsü Centre-i mulunga lir ta Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar-i shiogo. Yashi video conference ajanga National Conference on Agriculture for Rabi Campaign 2020-22 sentong lapoka jembidang, tzü, electric tashi aser aliasoshi mall kümdanga ketdang asütsü Tomar-i state tem dang ashi. Paisa PM Kisan aser Kisan Credit Card agi aluyimer shia atongtsüla ta ashi. State ajak nung chiyungtsü tajung aser temerükdang amshia chia jemtsü nükla nung, yashi Union Health Minister Mansukh Mandaviya-i Food Safety and Standards Authority of India-i adokba State Food Safety Index ta ser kaket ka sayaogo. Iba tasadangba kaket nung ajemdaker kümsük 2020 aser 21 tsüngda state aser union territory tuku shimteta liasü. State tulu rongnung Gujarat-i tajungtiba jenjang ajangzük, aser iba sülen Kerala aser Tamil Nadu liasü. State tilatem rongnung Goa tajungtiba aser iba sülen Meghalaya aser Manipur liasü. Iba jenjang nung Nagaland trokbuba liasü ta sangdong ka nung ashi. Aser tang linük sorkari arishi küm 18 ser temapur ajak nem Covid-19 vaccine angati agütsüba maongka ajaki agidi. Covid-19 mesamai lir asünung, maneni mask agiang, sabon agi tejak aser tekabu mapang shia shidokang, aser nisung o nisung na tsüngda tepela feet 6 pusa yuang. Covid dak sendakba nüngdak asoshi National Helpline Number 011-2398046, aser 1075, mesüra State Helpline Number 1800350019 den tongtepratepang. Osang tatemi tongti osangtem ken lepshir. Nagaland terenlok asoshi Centre-i temulung agütsür ta Union Minister Rameswar Teli-i ashir. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma-i NSCN-IM den senden akar aser Prime Minister Narendra Modi US-i apusor President Biden den kira lungrar aser Afghanistan tensa lemteptsü bilemer. Tanü osang yangi atemer.